Халӑх, уйрӑмах ача-пӑча хӑрушлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем патшалӑх тытса пыракан политикӑра чи пӗлтерӗшлисем тесе палӑртрӗ паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев районсемпе хуласен ертӳҫисене чӗнсе каланӑ май. Республикӑн терроризмпа кӗрешес енӗпе ӗҫлекен комиссипе оперативлӑ штабӑн пӗрлехи ларӑвӗнче вӗрентӳ учрежденийӗсен хӑрушлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем малти вырӑна тухса тӑнинчен тӗлӗнме кирлӗ мар. Умра ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ-ҫке-ха. Шкулсене вӗренӳ тытӑмӗнчи ытти учреждение йышӑннӑ чухне ҫитменлӗхсене вӑхӑтра асӑрхаса вӗсене тӳрех пӗтермешкӗн тӑрӑшмалла, терӗ Михаил Игнатьев. Пӗрлехи вӑйпа ачасемпе ашшӗ-амӑшне тата учительсене вӗренӳ условийӗсем тивӗҫтерӳллӗ пултӑр тесе тӑрӑшмалла пирӗн, палӑртрӗ вӑл. Республикӑн вӗренӳ министрӗн ҫумӗ Сергей Кудряшов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре 1006 вӗренӳ учрежденийӗ. Унта 318 пин ача вӗренет. Вӗсенче пур ҫӗрте те пушартан сыхланмашкӑн тивӗҫлӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ. Электронлӑ хӑрушсӑрлӑх паспорчӗсем хатӗрленӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрлемешкӗн отрасле 24 миллион тенкӗ яхӑн укҫа хывнӑ. Юлашки виҫӗ ҫулта республикӑра тӑватӑ шкул хута кайнӑ. Кӑҫал тата тепӗр иккӗшӗн алӑкӗсем уҫӑлмалла. Канашлура шкулсен 98 проценчӗ ачасене пӗтӗмпех йышӑнмашкӑн хатӗрленсе ҫитнине палӑртнӑ.